Cuando una vida parece una canción, es porque sus canciones fueron su vida. Grande nubarrones en el cielo. ¿Cómo se dice? Papá. Oh, sí. Papá. Ya llega la mujer que yo más quiero, por la que me desespero y hasta pierdo la cabeza. Esta es la historia de Rafael Orozco, un hombre alegre y dueño de un carisma que lo haría inolvidable, incondicional con sus amigos. E irresistible con las muchas mujeres que quisieron robarle el corazón. Pero quien desde muy joven solo tuvo ojos para su niña bonita. A partir de hoy, mi canto y mis pensamientos van a ser solo para ti. Te invitamos a conocer la más increíble historia de amor. Nostalgia siempre me da cuando me acuerdo de ti. De un hombre sencillo que hasta en la nostalgia encontró la belleza. Nostalgia. La, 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 la. Gracias a las letras inmortales que compuso al amor de su vida, encontró el camino para salir adelante. Todo lo que tú te propones lo logra, papito. Yo nunca le voy a fallar, pa. Nunca en la vida. Hasta convertirse en un ídolo de multitudes. Tiene la calma. Y que en su camino a la cima conquistó el alma de miles de seguidores. Pero también despertó la envidia y el odio de muchos. ¿Tú crees que sos un hermano? Un hermano no le quita la mujer a otro. Y que en el momento menos pensado y sin saber por qué. Rafa, vengo a traerte una vainita que te mandaron. ¿Y qué sería, compita? Esto. Le silenciaron su voz para siempre. Rafael Orozco, el ídolo. La vida de un juglar recreada en los más bellos parajes de la costa colombiana. Adornada por la belleza de sus mujeres, la alegría de sus canciones. No busques negra, que yo me muera, como me deja, pasando pena. Y con la participación de un elenco inigualable. Una historia que se convertirá en tu canción favorita. Rafael Orozco, el ídolo, solo para ti.